No Papa Diosa ñuño sama pai aivi ka aiwana ia kisha aiwana ashka no Papa Dios wi ia kisha ashka no Papa Dios wi ia kisha. Usa ainka ñumu ñokma pai ain aiwana ash no Papa Dios wi ia kisha. Aiwana ishi ka kama viñu im unia kisha no Papa Dios wana aima ia ainka ñu aima ia na ñankashi itiansha. Awana anua no Papa Dios nete ina aishka kama vi ñu imaino oneshribi ene nete no vukuya usa ika an imikish unikama sinaño ikin. Ñushi atimanen imikishun no nin aisama iti sinanibi ka no Papa Dios wana ashu pira ishu uni upi ino imia usaki imia ka ñushi atimanen akwati uni upi yashma inonki shonokun Papa Dios wana a netemima. Uni achushika ia kisha Juan kaki aneke. A ka nokun Papa Dios ene menua uno shua kisha. Ashka nokun Papa Dios wana a uchañuira iku uni ain nuito upi imiti ash ukuwa ami katamun kamabi uni a ñuishono ua kisha. Juan ashka an uni ain nuito upi imiti ama ia kisha. Usa ashvika asha uti aira uni ain nuito upi imiti a uni kama ñuishono no kun Papa Diosa ene meno shoku ia kisha. An ain sina upira ishon uni upi imiti asha uti ñuikin ka Juan uni kama ñuishuan kisha. An ain sina upira ishu uni upi imiti ashka ene meno ia kisha. Usa ishunka no kun Papa Dios witan kama vi me imainu kama vi ñukama unio ikuvika unikama uikara ash ikukishu unama ikun. Ene neteno iku unikaman ka aunio ishuvi atuwi inusha ukuvi visamatankisha. Usa ishuvi ka uikamashkara ami sinanan ami katamutia akama no kun Papa Diosan wichika inu imiakisha. Unia ainshanomi wichikutua ashka unishi ia. Uni wichikunusha usa aivi ka usa manokun Papa Diosa wichikukama ikun. Ashka ain kushin shia ain wichiku imiku ikun. Nokun Papa Diosan wana a ka wichitua saribi inun shanun wakankisha uni inun. Nokun Papa Diosan sinankisaribi ishun ka unu menu iku unikama awe ishun nuiwakisha. Ashka ain wichika achushi aish ain Papa Dios saribi aish ain sinan upira upikana naisakin. Usa ainka Juan an uni nashimiku an nokun Papa Diosan wana uni munuma wanakin kakisha. Inishka ayoikin usaki umitsu kashanka ikin. Asha u kashu utioniashka usamaira ikin. Ush ikumapay ain ashpay ia aishka usamaira ikin. Anka ain sinan upira ishun ash ikisari vitino non sinan upi inun nuiwakin unkima no akinia. Uisa ikara no kun Papa Diosa uni iti ikukishun ka Moisés nin no kun rara kama unamia kisha usa aivi ka ashira ushun Jesucristo nin aseravi nuiwakin ain uchaterunkin no kun Papa Dios kun kisavi oi ain uni inu imiasha. Oino ikunibi ka no kun Papa Dios isama ikun. Ain wichika achushi asha ain papa wi iku an kunika uisa kara no kun Papa Dios ikakishu no unamia kisha.